Notun Nagamese movie AK, The Ultimate Man of Justice tu Friday, July 21 te release kuribole ase notun OTT platform Nagaflix aro Nagaflix TV app te. Movie tu King Chillis Entertainment, Dimapur, Nagaland pra release kuribole ase. Akato K Naga pra likhi kena direct kuria laga ase. Apuni khan majot te kun Lucifer ase? Moi ase. Boss, etu te hero nishina entry marise to. Chop! Etu tu the most electrifying, the most entertaining artist of the year, AK. Aro eti tui logote deal banabole ahise. Aro tui la band bajabole ahise. AK. Wow. Kun ase apni khan? Iman sundor chukri, wow. Jack, the drug lord. Moi police la undercover ase na. Ena ase na ki? Oh my God. I am a man on a mission. Wow. To eliminate the antisocial elements. Nagaland te moikhan nijor manu he movie banai na, nohoile bi film banai na ula laga bishi komti ase. Hoile bi this year ekta bhal khobor tu, ekta notun Nagamese movie, AK The Ultimate Man of Justice koi kena movie kali release kuribole ase. Sob manu Naga manu, moikhan nijor Naga manu act kuri kena movie ula la sabole mon thake. To moikhan logote aji producer, director aro tai main lead actor bi ase. Apni khan bi this time kali etu release kuribole koi ase. To how excited, kiman excited ase aro apni bi apni laga production tu this time first ase na movie ula tu kenika ase? Okay. I'm so thankful to have you, Mr. Adona. Etu kali film project, ami khan la dream project film, AK The Ultimate of Justice, release kuri thaka laga etu khushi to ami khan ekdam kobo na pare. Bishi khushi ase ami khan. Kila mane ami khan film etu banabole bishi deri program kuri kena aha laga ase. And finally now it's ready. To ine movie la hoile bi kali release kuribo, etu sabole ase hoile bi ine public khan ke ekta etu movie la tu ki laga hisab te, I mean, storyline alop ine briefly moikhan ke janai dibi. Okay. So dear viewers, etu film tu AK The Ultimate Man of Justice tu ami khan Nagaland te sunflower drugs pra ami khan la youth, younger generation la life ekdam bia hoi ase. Etu higher secondary student, high school student, college student la life ekdam bia hoi ase. Etu pra ami khan etu film tu to curb, matlab, drug mafia, etu sunflower drug mafia ke khotom kuribole la hisab pra hi, etu hisab pra hi film tu idea tu ulai kena banaise. To ami khan, ama baba khan sob etu film saile bishi khushi pabo. Aro youth khan bi sabo lage. I'm sure sabo, hoile bi etu la movie pra ki message, I mean, age te kudise hoile bi ekta message tu dibole karne kura laga hobo. To ki message, etu la movie pra ki message pabole ase viewers khan? Okay, okay, okay. Etu movie te enika ase ki ami khan life tu intoxic nokuri kena, kineka kuri kena self reliant, independent, hard working kuri kena life tu lead kuribo. Etu la ekta example ase. Aro ekta ase ki film te love story tu, I mean, arranged marriage prefer nokuri kena love story hi prefer kura la ekta ase. Enika ase. Aro eni film te apni khan etu comedy bi enjoy kuribo paribo. Apni khan ghor te dukh sukh ahi kena nohoile bi etu corona aha karne etu bishi afsos thakibo pare. Etu film saile hasibo kena moi pakka 100% guarantee ase. Mane sob mix ase tate. Hoi. Yeah, acha, interest. It's a complete entertainment. Okay, thik ase. To director, actor bi ase aro first time taikhan etia movie produce kurina kali release kuribole ase. Moikhan logote lead actress, tai bi this time e tai ke introduce kurina tai movie te tai lead actress kurina jabole ase. Apni laga acting career nohoile bi this time yate etu movie te first ase na, na age sal phale bi na kurina ahise? Oh, etu first moi la first movie ase aro part time moi modeling kuri thake. Etu experience moi karne notun ase. To kinika ase movie eneka lead actors khan ke loina Boss Meren khan logote iki logote movie kurina aha tu experience tu kina thakise aro Kali movie release kuribole ase. Expectation tu ki ase aro apni la? Basically, it's a roller coaster. I mean, like, my experience was very new, and then, like, since I love learning, and then, like, I experienced new things a lot, and it was a good opportunity for me, so I have grabbed it, and I'm expecting many viewers from you audience, so I hope you will support us and watch our movie. Thik ase, thank you, all the best. Etu ase kali apni khan dikha nisna etu AK The Ultimate Man of Justice tu kali release kuribole ase. Taikhan laga apps Nagaflix, taikhan etu apps bi taikhan kali he aji launch kurise, eneka hoina movie bi kali release kuribole ase. Support local koa tu moikhan taikhan ke hoile bi moikhan sob manu apps bi download kuri kena taikhan la movie bi sai di kena support kuribo. Aro eneka entertainment ase movie te, sob age te director pra koi dia nisna sob tate masala khan ase koise. To let's hope kali movie release kura time te moikhan sob sai na enjoy kuribo aro taikhan ke bi support kuri na ekjon ekjon ke support kuri na loi jabo. Moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.